At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana inokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paragtar trabaho, wenno patagina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay dinggen, dahito iya pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita. Gananya te, pagmatidaram, siga Pepita. Wayam didalan ko, tapos makastrek ka. Kas ka lang na biyag nga alis sa katulong. Ika ati sumragsan, apay ang nga siya. Na birthday ka talaga. Idoron ko lang ata, idoron ka ta oray ka lang matipab. Sir, sumrag kaya ang oruray mo na makastra kayo tayo sa raktory daw. Sige. Nabartek ka man kami nun. Apa nagbartek ka man daw? Saan ka nabartek? Nakainumak laeng Carolina. Kita kat malagip ko pa itinagan mo. Nagdakasan numalipatam tinagan ko Esteban. Ang mga numalipatan pa yung asawa na kaon. Mabalin ka di mata malipatan ka nga asawak. Nalipatak mo tintibag ko iti kwarto, Pipita. Alaman ka di ba, Sait? Bit-bitem to pa yung tayo laptop ka. Kadada pa yung dagay tayo dokumento amasar ko ti meeting. Inton madamdama. Madam! Ay, apo ay Esteban na niyaman tinapasamak ka. Anta oray ni Pipita, pagpupunglutan. Nandiyan man na solpesyo. Nagsaritaan meeting. Panagdebaten dagiti kandidato para president di Amerika. Di pa ida kami tinagdebate nga agkumpadre. Tanya ko mamot, ti pagdebatyan yaw. Ipilit na asino ti ibotos ko ang presidente. Ujak na katapalamangan no na danog ko ti darangidong. Ay sos, darangidong dayjay. Nga oray lang mapugaw ko man ti poot na. Anya ka na ya. Unay kayo nagkumpadre. Anya ko matibibiyang yung iti eleksyon ni Amerika nga ay. Kat saan kayo mat at taga-Amerika nga buto si Jai? Pero saan ko makontrabida na bayag ko man nga adaan ni Amerika Steve kuman tinagan ko. Ita. Makalakip ka man doon. Ita ka man langon. Sanak man nalapdan. Taktakan na klaon na yan ni Steven. Kanay maladaw akaon. Ado, titrabaho ti opisina. Di nakmat nga ron matulungan. Pipita! Taybag ko niyan nan! Agsubli ka, Carolina! Kumaya ko na! Ay, sos. Sinapon ko pa lang kami tayo laptop yaw. Nagamuran mo't gaya may tipungan kanulas. Kita ang dati akatulong. Kanyat oras ay di pa'y nakadalos iti kwarto. Kapilitan. Nga ijay supat pagdaak. Ay, makamuka, Esteban. Hello? Anya kaya, Joel? Kwarta man ti bagabon? Ay, nakaturpos ka kumaitan no saan ka abalog. Agpada kayo na iti buong ti ulo. Hello, tita! Siyak na nalma! Ala, naputot sa ti ulo yun Ay, si kamot gayam. Nagado nga min ti pakakumikumak. Jakmat kinitan no asino ti umawawag ta sinong batak latan. Ay, makasi nga sangarod ka na kayo, tita. Paliwag tulaan ti umawag. Ay, pasensya kan. Intod aldawlatan. Mangantan to ti restaurant, ha? Ayan mo gaya maya. Ada ako dito'y balay mi. Inkadeng ko, dito'y matla probinsya nga ituloy ko ti panagadal ko. Sige nga rudan, tita. Bye. Bye. Ay, bagpay ni Nilma. May sapay atawan, aktor poston. Yapal ko launin ni Joel. Nakabalbalog day dyan. Idala dito yung sopa ni Sir Esteban itay. Ang mga nojak naputan na simra kiti kwarto ta kan Madam Carolina. Ang naputan na nga tati irurwar ka ti kwarto ta. Kalpasan na nagdalawa sa kijay. Ay, nojak dinalosan na dagaws. Makanggal kaklakit diti ungat. Nalalaing pa sumauday tangam ni Madam Carolina no sumraw. Ngam no sana na kayo naong. Nakasingsing pat matlaunay. Anya ti maturang Pepita. Nagwapo ak kadimot laeng. Bagay ko kadimot lang na ti badok. Orean niya ti susutyo. Natayro kayo latasan. Lamlam yung anak sa laeng.
Kasanon no uniforme ti bumbero wenno kawas ti empleyado ti punerarya ti kawas ko. Alaman? Ni sermet kaya ti asawan. Ay, nagijay ti pang purmayaw. Oh, arum warak. Kadyak amo no anya nga oras sa makasangpetak. Makaamo kanton nga agrason no umawag ni Carolina ket damagan nak. Anya ti masidama nagpipita. Yak natutor tinangan ta inawagan nak ti may sa barkadak. Nagawid akon ta jak kursonada ti babae nga nyam amo ti may sa barkadak. Sana ka nagluto ti si tayo ng tibikat. Tawan mo't mga nitin na po itigsapa. Kanya ka titikat mo si Daan pailuton ka. Ay makamu kayon. Basta naimas. Sige, Jewel. Maturo kak pailang. Inton makaringak. At danton nalutaw. Ikatangan nak pailang iti inumag. Tapno maalak ti turog ko. Gumatang kayo umatan iti uray dilatala ang mapulutan. Ado ti dilata pulutan dita. Arak latang arodon ti katangan nyo. Para tayo pailang ti igatang nyo. Singirin yun to ni mami. Nakapano lang arudan ni sir. Simoblat mo't dita putot na papaanawa. Wow! Baknang kayo at talaga, Tita Carolina. Nagmina ti magatang iti day a restaurant ngayon mayan tayo. Kababain mo at napakanan ka tigaga ngay restaurant. No sana kabibak na, kawan da ito kinaasinso, ti panagbiag may. Uray ko maijay balayo, tinanganan tayo, Tita. Kailiw ko, dagiti luto yung. Masangok lang ti agluto, no sana kasumrek ti opisina iti Sabado. Nangalak lang ni ti katulong may. Gamkaduan namot, yung may sa amabati di balay. Kata tito, kan Manong Joel. Balog na kajay. Bakit takit din, kabayatan ti panagin ni Storyata. Ni Joel, ti pakasikurak na unay. Agindagan ni ti pagadalan, di mo't la graduaran. Maibalok ti panagadal na, Tita. Kasta talaga na maibarkada. Diyak manamaw. Tanda kita'y kas kanya ka nakaadal, anaganak. Ngam di mo't makaadal, wano makaragpat iti adal, dagiti anak da. Makaturpos tumatlata ni Manong Joel, Tita. Kalpasan, ti sangapulo atawan. Ay, angaw ko lang nga, Tita. Kaya't kayo la aray awan. Mapanakasta talaga, Nilma. No sa anak to amakumikom, awisin kanto mang rabi ije balay. Baga akto ni Joel, tapno saan na mapanagbalbalaw. Kakaiso na nga imayak dito yung opisina. Jakmat na danon ni Carolina. Sakmay ti pangal daw kanupay arimbar. Iti dinamag ko, iti sekretaryana no asino ti kaduana, may sa kanupay. Amang ano adak kasinarak na. Wano nagawid nga taan nangal daw iti balay. Awagak man ni Pipita. Dahito niya. Ay talaeng no saan na nga igam ti cellphone pa. Dahita. Agriri. Hello, sir? Naimbag ta igam mo ti cellphone mo, Pipita. Dagi ti opisina ang jack na danon ni Carolina. Amang ano nagawid anangal daw. Awan man dito, sir. Ni Joel lang ati simbang paut. Anyang aro ti aramidan dita, dahita abayang gudaw. Ba't maturog, sir? Di naman na orin, ti ginatang ko nga ara kapara kanukwana. Arak ko nam. Wan, sir? No anya dahil ti sakit ko. Akasla mawaawak ni makangagak iti ara. Nang ruunan no sang-sangwag. Di, agawit kayo ang ganang daw, sir. Mga numasulisugak nga ginom. Kat madiakit kita nga agsango ti agama nga agbarteg. Agungat tumanan ti asawak. Urayag lang ni Carolina tapno maamuwag. No asino ti kinasinarak na iti ruwar. Just kay. Dandan yakit din natnag. Naimbag ta nakakaputak. Nakaturog at gayam. Mapit lang. Sa anak mo't anabartak. Tagainap ko lang at ang inumak iti nasangar. Nag-iimas pa iti pulutan ko. Bulalo kun litson. Indumog ko kampay iti lamisaan. Daniak lang rod natnag dito'y kamak. Ayan ti pinaggatang kong arak kan pulutan.
Ay, makita na dahi ta, Pipita. Agsilos matlaga ni Sir Esteban ka ni Madam Carolina. Ay, pumakit ni Madam ang napintas pa ilaan. Nakapimpintas nga ta, katiti kamubingan na. Nagpudaw kan singkit dagiti matanak. Nabasol yung kanyak, Manang Pipita. Ha? Ay, anti pinagatang ko nga arak kan pulutan. Aday ti Rif maturo ka mat kami ni Tessie Mary kakiti kwarto maun. Ay, kat nagtuktuk ka kumaatap no nakaringat. Nagtuktukak na raon. Si Mary kak pa yan Namin ado, nagtuktukak ng saan ka mo na nakareng. Iso asinirip ka. Nakalagip ka man ng may dito opisina, Esteban. Nabayag ka ka din. Dandan ito nga oras nga inuray ka. Kung nati sekretariyam, rimor ka no? Asino, ti kinasinarag mo. Agsilselos ka ka day. Ang mga nusaan ka pa nausawan, Esteban. Nasingput ka kat nusahan ka na kainaw. Ni Nelma, ti kinasinarak ko. Isot kadwa ka na nga ni ti restauran. Oh, saan ka rin agad adali Manila? Nagawid ka na o, tanasaysayan mo't plano dito'y probinsya, ti pagtuluyan ng agadal. Oh, may sala tawanan. Makar pa ilaeng. Dayjay nga road. Kadya anak mo mat, Esteban, manon atawan nga agadadal. Ay so, pabasulan nakman nga tan. Mapanak man langin. Kasla pabasulan nak ni Carolina, no apay asaan pa yan nakaturpos ni Joel. Diyak pala pinanawan. Ha? Diyak man amoy dyan anak ko. Di matlag na ka man. Kasaritak tuman. At nakasabat ko nakapagpagis ako. Bos-bosin na anak. Kapilitan asak ti agpaigid. Agpaigid mat. Ang dinong par ka man na. Ay, sosa. Ay! Talbag ka! Oh. Dandanay ko na itong partikotse! Nay, aguray ka. Ni mat Joel da ita. Joel! Ay, dati! Da kayo magkayam! Salbag ka! Di mo lang amin dandanangan ti agmaneho si ka Joel. Nagistayan tan nagdinong par. Agasem ko mapakasarsaritaan talay tang agama. Ni, abesak ti pabasulan, dati. Katbasol mo mata talaga. Napaggaslaon ay ti panagpanehom. Sa itay nagpaigid ak. Sinurot mo ti nagturungak. Katawan mo't sa bali a pagturungak. Ni balasi ko iti kalsada ang mga nunadong parak mat. Tinton maminsan nagtanang ka iti panagmanehom ha. Nay, busbusin na ang datang dagitilugan. Kat no nakapaigid tamat. Kaslam amok ti aking kotse ti agbusbusin na dati. Daytay ahente ti na duma-duma kumpanya. Ubingak pa ilay di rinugyan na ti nagkandidato. Naminpito ang nagkandidato ngamsan apulos ang nangabak. Nen, ni amigo pa dong baljas sa amat. Ti berbir ngasam ha. Ay, papanamaro din. Ay, hindi talang dati. Ita kayong manlangan, mangibay-bayag kayo. Nakadano na kuman iti papanak. Ay, sakpay ti pabasulan ti loko. Ay, narigat nga iturong kan bagbagaan ni Joel. At papanan na nga tan. Linabasan namat ti kotsena sa nagsubling matlaan. Nagubing pay. Ang makaliplipat adagusan. Ay, nayaw-awanan iti panunot ko. Tangasano, dandani kami nagdinong par. Nagkuyog talay tay aldaw Nelma. Ada ka din nalipatan mga ibaga. Anya dayjay. Ni Joel, tita. Apa ni Joel? San kami pa nagkita iti anak ko? Adak pa lang nito opisina. Ni Esteban tinakitak takapampanaw na lang. Nalapsak itakin Tito Esteban. Mas daawak nga pa'y akas di ti plastar ti lugan ta nakapaigid iti kalsada. Apay adya ti plastar da. Kasla, nagdinong parda. Anya? Nagdinong parda kiti agaba. Nananood ang around. Nalapsak mo't idang agsarsarita. Ay, jak mawatan. Kuna ba nagdinong parda? Sa agsarsarita da? Mga nuwalayada da kajay nakita mo. Jak imbaga nagdinong parda, tita. Kasla, kunak. Kapu iti plastar, nagiti lugan da. Ay, makamuda.
Anya kalakit din na Esteban. Da kayo kitin nga gamati dandan niya ginong par. Kasano ana amam dayta? Nalabsan na kayo kano ni Nelma. Nay, sino ang Nelma? Awawawan, malagip ko na. Kunak man agad-ada ni Manila. Nagulit ka. Wag, may bagkabaw ka na ya. Inbagak ni tayo daw, nagsango kami anangal daw kanil may restaurant. Uy, kaya man yan. Ay, nakapagpaggas kami yun, ti pa nagmaneho di anak mo. Eso ang pinagbaga at tiloko. Kat, ayad na nga rudan. Amok pa yan. Kita ang tao galim. Pautot mo kasalawan bibiyang mo. Kapilitan na madamdamak pala maturog ka mo tao. Uraya ka makasangpot ti baro. Ti anak abaro, ti amaw. Ay, sarsarad ang pay matkiti Talaga, panlog day dyan. Kastansa na kiti anak ti babaknang. Imbag pa dagiti baknang, tawan problema da. Oras ang nagtrabaho. Madimait ka mo tao. Pangalaan da nga rin nga itibak ng dano saan da nagtrabaho, laman. Wang gayam. Ay, nasurok pa nga taat malawas at dan mabaling nga apitan kadagiti natang. Awag nga rin nga awag ni Mrs. Di Makulangan. Amang ano mau awag manay? Ay, yaklam mo Nay, ay, mabit lang at agbusbusina. Amang ano ni Joel day jayan. Pay anak na kiti amok. Mabit lang atin nakita ay. Hindi pa ilarabi kaya't kakasarita Joel. Naiturog ko ti panangururay ko ken ka. Apay anya nga oras sa simbangpet ka? Diyak mo, mami. Diyak na itugot kayam ti relok, ken nalubat ti cellphone ko. Diyak pa'y gayam na i-charge. Damagan yung tulangan kini manang pipita. Ay, nagistayan kayo ka na nagdindong parke ni Dadem. Syakit din ti pabasulan na, mami. Bay amdaytan. Intun maminsan, tanangam ti agmaniho. Un kayam, nagkita kami kid Nelma. Nagadwa babae. Dayjay pailangan nilma. Nagpugot kung naglaad. Ay, nauyaw kalaunay. Saan mo pa'y anak kita ni Nelma? Napudaw itan, tap na mom. Ay, pimu daw ata nagnati di Manila. Ang amuray na po daw. Saan na kahit asawon kat napintas mutan. Bay ang marudan, no saan ka nga interesado kan ko ala. Naibagaklaang matkan ka, nagawin. Tapno dito'y probinsya, ngagtuloy, iti pa nagadal na. May sala atawa, nagturpusan. Nay, unak man no masirib ni Nelma. May salangan na taon, agturpusan, imakar pa ilang agadal dito'y probinsya. Saan abalin Katsi ka, nga round, kumusta? Agturpusak tumot lang, mami. Makigtot kayong tulangan inton may saakon nga abogado. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan lang ang bit, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe. Tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Masuro naklaunay kini mami, manang Pipita. Idildilig nakit din kini Nilma. Sino nga min day dyan, Elma? Diyak kumapakabasulan ti agdamang. Tadyak matamamaw. Anak, tinasingad agayam na. Masikuran ni mami ajak matla ka no magturpusan. Sa kaya't nakngay asawa ken Nilma. Naimbag ko maano na pintas. Tajak mabainan ang mangilabas iti sango ti Kapitulyaw. Apay nga iti sango pa iti Kapitulyaw? Kagat, anyang arot ti kahit yaw manang Pipita. Iti sango ti provincial jail kasta. Sana! Di pa ikot kababay Ay nakababay na talaga. Panawan kayon. Makamu kayo no ipulong yo tinagseritaan tiyo. Sana ka mabutang manang Pipita. Saan ka nga gulbod kanyak, Pipita? Anyat ibagbagakan ka ni Joel. Masikuran kayo kanaw. Adi mat na makapagturpusan. Ngam kayat yung kanong ay asawa kininilima. Naglukon. Binalikog nakit din. Indilig ko laang kininilma amay salangan atawan agturpusan. Di pa nga paati saan na nagustuhan. Oh, awan ka dito sa bali kay baganakin ka? Awan man kan, madam. Ala, si Kati Makambo, nagululbod ka kanyak. Kabisadok niya anak ko, Pipita. Saan mo nga iramraman pa ni Pepita? Di ka pa lamapnag iti imbaga ti anak ta. Nga agbalinto ka nga abogado. Wan, iti kinabayag nan nga gadadal, agturpos ko man iti kinabugado. Agasam, ti kinadakkel tinabuspos na kwarta.
Akon kas-askan na. Kwarta lang dayta, Carolina. Masapulan dayta. Kunam dayta, tasan asikap maritrigatan. Kasano kumangagbalin nga abogado? Katagpada kayo iti kababalen? At dala di mo magusto na mangag mo o regayin mo kaapam. Agpaate wakit din. Dala ingak. No saan nakuma a pinawilan ang makapan ni Amerika, amangan no may saak kumaitan nga abogado ijay. Dahil tamanan, ti salangad mo kanya. Maturog takit din. Ninilma lang ti makatulong kanya. Saan at ang ipintasan ni Joel? Ngam na makita na, jak lamang. Agun-unin ti cellphone ni Nelma. Hello, Mami. Tita. Hello. Mabalin mo't lata nga uray ba ami tiyawag bukan niya kat Nelma. Uray man kit di ipaypaysaw. Ala ni Tita. Agang-agaw kayo ka di? Ay danggam. Malagip ko man dahil di ko nam akayat mo ti umay mangan dito'y balay. Hindi ko makalman Tita. Yaka mo na niya ti schedule ko ita. May samot ito anil ba? Agpangina pa ilag. Talaga mo't ngawan pintas na. Timo daw lang. Dan masire. Kasta kadi. Anya nga oras sa mga rugi. Bareng no saan ko amalipatan nga rod. Alaman lang yan. Palagipan lang nga rod. Ura teksan naktulatan. Wano nasaysayat pa no awagan nak. Wen kunak lang nga rodan. Bye. Pipita! Apa na ni, Sam? Day tama ti kayat ko iti katulong. Napartak nga aggon-gunay. Adak lang mo titikusin ang agdaldalos, Sam? Danggam, agmalmalama dito balay. Gamrumwarak to inton alas 5. Alas 3 pa ilaeng. Kat palagipan na to, narigat ti mala daw iti klase mi glassmate. Glassmate? No saan mo amawatan? Nasaysaya at no saan kalangan nga agsalunsod. Malagip ko gayam ni Joel. Nakarwaran asar. Jak paikit din na puta na rimor Nakita klangan na nabaybayan nakalukat tigay. Nagasat ka taawanan ni Carolina. Maungtan kalakit di. Laglagi pam ti ko nagpipita. Basol mo no sakla ang tiawan kada kami nga agiinom. Ngayon ni Sir Stephen. Para lang dahi kaya papanan na. Masapol pa ya palagitak. Ay, dito lang na may sarsarak tumanay. Naputot mo't nga ron ti pa nagulo na. Nang runa na mabartat. Agpanpada dalakin ni Joel. Ni Joel ma, di ko makati agadan. Nagsaya at kat kuman no ni dadim timay dito opisida. Uno nagkuyog kayo kuma tatulungan dak ditoy. Ay, madi ka nung agkuyog ti agama. Asidog ka no, iti disgrasya. Adula amin dapat patyab. Kaskala sana millennial nagsasao. Apay, saan kayo mamate? Saan kami pa yan nagkuyog ide? Ngamdandani kami nagdinong par. Gapo, iti kinadarasudos yung agmanehong agama. Anyat kadam ditoy. Nasaya at no may naktulungan dito opisina. Nga ti amok iti dayta, kat sa anak pa'y mata nagtorpos iti kolehyo. Dayta kuma ti pampanunutam. Dandani manen aglokat ti klase. Saan man na dayta ti pagsaritaan tayo, mami? Masapol ko ti kwarta. Uray, 5,000 laang. Nagdakalan. Ananwab? Ikat gastusak Amuyo, uray sa anak makaturpos iti kuleyo, no makanobyak iti professional, kasla nagbaligi akmatan. Adar-ar makagad adal iti dentistry. Ijay bagyaw. Daytan. No manubyam dayjay. Ang mga no iramraman mula nga di makapagturpos. Ta imbes nga agturpos iti dentistry agtin nagtumot abuntistre ako na dita. Ni mami mo't. Alan ikanda ko niti kwarta. Ijay balay ko tinang ibagaam. Makamuka, no saan kang agnakam, Joel? Ay,
Ay, nukasta, saan mo talaga marimar ni Esteban, Pipita? Ay, noon ko mat-aramidin na dita balay. Umay ko dito ita matulungan nak dito opisina. Anya? Sino ti kinasarita na iti cellphone na? Ay, saan mo nga baw? Ay, apo, anda mga tan drinking session da. Sa inton mabartek, no anyaman la ditan di pagsasaritaan da. Katuan ba ito? Di na mo tingarod kaya ti paabak. Pagtungpalan na, pagkikinabil dan taon. Awa na, ti bagak. O sige, bye, Pipita. Ay, anilakit din aya, ti asawak. Bay-bay ak man lagan, no sa dino, ti papananda. Saan kagaya mo mapangnamnamaan ang katulong, Pipita? Anya ti impagak? Ha? Alas 3 pa ilaeng kat palagi panakon. Awan pa'y mat alas 3, sir. Kitaan niyo man tirilaw. Alas 2:15 pa lang iti malam. Ay, salbag. Naduling ak gayam tirilok itay. Esos, ti cellphone ko la kumantikinitak. Ay, iso kumapay na iturog ko. Mabalin niyo mat nga ituloy ti maturog. Ringan kayo ito na alas 3. Nasakit naman ti Ola, ano masingat iturog. Iso nga, Rod. Anya nga taya. Ay, salbagin. Numuna ta makaturog ak pala. Sige, paguswak pala nga, Rod, agiti matak, ha? Agsubli ak pala iti kwartog, Pipita. Sige, sir. Ay, Alas 5 na sapay matlaruan namin. Kasla klase. Wano trabaho ang matibabalin na amaladaw. Kasla malasin ko na di lalaking agtaltalang kya. Ay, hindi ito Esteban. Ay, asid kak man taso dilan. Hay, dahito'y titakes na ita. Agpadan tumot kami tibalay, dagito'y agkasinsin. Naggidan na pa imot nga rod, nagpaskan. Agpinpin na apal na nga ta. Naimbag amalamiyo, Tito Steve. Nay. Amunak met na pintas abalasan. Urayak lang na murmurayan. Pimudawak lang. Saan dakmat na malasin? Talagang saan ayaw-awan kayo Saan ka nayaw-awan? Ang matikawaklaan. Sa dino kadagita ti balay ni Milan. Dayta nalabaga ti gate na, Tito. Kan nalabaga met ti Maris ti Galba. Kan berde ti Maris ti balay. Ay, awan gayam. Siyak ni Nelma. Nelma. Tsak malagip. Sige. Sa balin tulangan agundaway ti panagsarita ta, Nelma. Ay, talaga ni Esteban. Dahita, ti paglaingan na. May sarasarak to lang ata. At naimbagman ta nakita kat imawag ka, Nelma. Makaisip ak nga ron, Tita Carolina. Imudawak lang. Anak mo ta na malasin. Iso nga, inyam ambog ti bagitkan ko na. No, arak mo tat pampanunutin na. Naimbagkit di ata kas jela ang tibisyo na. Amang ano, saan pa'y anak ka murmuray, Tita? Mabali na kasta. Hoy, inawagak mo't kami nun ni Pipita itay. Dandani ka nun alas 5 hindi makarwar. Gapot pa nagdardaras na. Dandani ka do nagdinong parda iti ambulansya alimabas iti sango ti balay. Ay, ambulansya pa'y mati makadintong parna. Ay, lahilipas ko lang ter aramidak ta umayak ti balayaw. Naimbag, takaro balaang ti marugan na apakiinuman. Madanaganak man ngaminag. Delikado na Esteban na makainom iti arak. Anyamot dito nga ibagbagam si Kapar. Sakit din ti maun mo amapan makigubat iti West Philippines. Saan nagaputang? Noanya ti ko na maggadal ta. Ay, kung naktumot na naisalsarak ka man ni Esteban. Di mo man amo ti lubong mo tanabartekan. Agyaman ka ta adda na pintas a babae nga agpatibal. Aginadan sa paket di.
Manyakit din, daytoy agasat ko. Ay aguli magkamandita. Kababain. Kadagiti kasangsangong mga agiinaw. Di nakpay malasin sa nga asawa. Malasin. Isumat lang kayam nga adda pangilas-lasinak itay. Ititibak mo, Carolina. Agtugaw ka. Kakadwa ikanyo man itibaso na. Ikanyo. Nakaluto ka mutan manang pipita. Mangan tayo na. Saan tayo nga urayan ni daddy kan mami? Mangan kalat ka na rodan. Ay, jakayat nga damang buy-buyo ang mga anak. Apay, saan kayo pa'y amangan? Saan ka kadipay ang mabisin? Serbian ka nga ron pa ilang. Nagimas dagito linuto yo Mayat ko man wadda arak manang pipita. Anya? Ay, mga tayo pa undak pa yung kulang gumatang iti ara. Apay ngamin nga awan pa'y dadati kan mami. Nimot mami, puro trabaho lang ka muna. Ay, dandanikan na tumba. Gapulat kinabartik mo, Esteban. Di ka batlaag na kamay. Jackman na gustuhan tinaramid mo, Carolina. Nagsaya at ti pa nagsasango mengam. Kasjakit din tinaramid mo. Anya ang nagbayat. Nakikinari ka lang ay. Kaya't mo ta sikat ti pagpupungtutak. Ay, sige. Padasam ti mangdangran kanyak, Esteban. Ikay, madam. Nakarit ka, tanabartik ka. Ngamin ton mausawan ka. Inton bikat man, ti pa nagsarita tatapakitam. Panawan talatan ni Esteban dito sa alas, Pipita. Ibiyag na. Panawan tak. Ang talaw kayo pa ikit din Ay, talaga nabartik kan. Ang mga ninton bigat, malipatan pa'y dagiti nararamid mo. No, Jack lapang panunutan na di adalak, pungut-pungutin ka lang kumangkay. Ay, sus. Aga pa man ay dasirkin, madam. Mga nagdinang randa pa yan pa isang. Nakaringgaya mo dahito yung tao, Pipita. Itaman ti pa nagsaom, Esteban. Ay, nasakit lang aro dun ti ulok. Apaan nakpailaeng. Anya ti pasol ko ken ka, Carolina. Apaan nakmanan abigbigat. Pita, katawad malagip mo. Anya nga min aya. Dagayang malagip ko. Ni Nelma. Napintas ken napudaw. Pipita! Ayaban man ni Joel. Pipita! Apay, anya di ba gamit ti barom? Agpada kayo lakit din namang pasakit iti ulok. Anya kumati pagsakitan ti ulom. Kat no sakti na sakit ti ulo na. Dayta kat ti malalam, Esteban. No saan ngay bawag ni Nelba kanyak, kat jak kumanaabuan, anak kadanon kay ti karuba, anak kikiino. Amo, kinapanak. Saan nakakaslabing raw, makaangot. Kat mapanak ijay, no adagpasken. Kita ang kat nagalas, ti panagsasaom. No, anda ba kang ngagiti ibagbagam? Abagan no. Ay, Carolina. No kayat nag-akasinupyat pangaasim saan nga ita? Itan, tanasingput ka no saan ka nabartek. Kaguram kit din ti panang sukon ko kin kay dirabi Dandani ka madan nakikinabil. Pipita! Okay, anya ti bagam kin Pipita. Kaya't mo salaga niklikan ti panagungat ko. Pipita! Kapag ka na, sir! Nagamit ka di matang ni Joel itirabi What, sir? Nasapa si Mangpot. Nasapsapa kam na kayo kin madam. Nasapa ako maamatan nakasangpot. No saan aga pwede dito ang lalaki, Pipita. Saan nakman asingaan na makisarsarita kang Pipita? Pipita, inton mga riing, ibagam ka ni Joel at napatag pagsaritaan me, ha? What, sir? Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV bida tayo, ani Super Pipita. Yawatik pa man nga pakipindutan lang ang bit, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nakaring ka nga yaman, Joel. Imbili ni Dede, makayat nakakano kasarita ka. Anya ka no ti baga na kanya. Jak mo Basta, di dapat imbili na kanya. Jak na putan ti isa sangpot da ni mami. Nasapa ka nakaturog, uray nabsugak. Imbagkit diya, ta sa anak na bangungot. Kasakita
wanti problema iti dayta manang pipita. Saan ko akabuteng ni daddy? Apay ko mga nakabutang mo kat daddy man. Di yung manon maawatan ti kahit ko asawan. Naungat ni daddy no nabartek, ngam nasingpat no saan anak kainom. Nasingpat, iso abagi ni mami nga ongtan no kwa. Kayo pa'y lagayam daddy. Talaga nga inururay da ka makaringa. Nakaturog ak pa'y lang amin kalpasan na nagsarita kami kinipipita. Jakit din nalasin ni Nelma. Nakapudpo daw mat kami nan. Joel, ako yung tantuman amang pasyarkan ko na. Saan nyo aya mapalabas ti mang pasyarkan ko na? Kursunada yun sa tinapu daw. Nagalwad kayo kani mami. Nasing petak no maipapaniti babae, Joel. Para ken ka. Saan aga po tanapu daw kat makursunada akon. Pumugot tumat laday jay. Nagdakkel tingiwat na. Naguyaw ka lakit din. Day tamat lagayam ti ibagayo kanyak. Nakman lagdigusan. In kayo tulungan ni mami. Naglukaw ni Joel pa iti mangisuro kanyak. Hay, talagaan na rin at nga isuro dahil nga anak ko. Di na mayolo ti agadal. Iti kinapayag na nga agad adal may sakuman nga abogado. Kumusta ni Tito Esteban, tita? Naimbag ka na yawit yun. Amangan nuriribok ko mati napasama. Kababain pa'y kan Nelma. Layat nga min na makidinnis ko terno na bartekan. Ay, wun gayam, tita. Yak pa'y nakapasyar iya balayot ni. Mangrugin ton ti klase. Inawis ka idigam ko na mo saan mo amasako. Inasikasog namin ti pa nag-enroll ko, tita. Anyang daw nga saan kayo amasinga? Intod Sabado lang, Nelma. Pakaragsakak, ti panagsanga ilikkan ka. Wen gayam, Sabado gayam ti aldaw apan nag-day off mo, pipita. Kasano nga taket? Day talaang aldaw ti panakasagok. Da kapag kariak mo't nga rudan kininelma sa nga ilyan tayo inton Sabado. Sana bale, ma'am? Uray tado pa'y matidumte nga Sabado? Day taman ti bagustuakan ka. Plano put kit day apang rabi Abangan no nabanog kan tulauna yan. Tulungan nakto ko magluto. Iti pang sanga ililit tayo kaninilma. Kailiw na kano kami dagiti lutok. Akputahe tayo nga rod, madam? Talo lang matkid di aputahe, pipita. Talo aputahe ang magustuhan ni Nilba ti lutwak. Nayunam ton tito putahe. Uray do aputahe lang. Anya ka tingal daw itan? Ay, masapol nga rod na may sapa. May order ti gatangan tayo karna. Ijitsundaan. Ikan pa yan, madam. Siya kung ti makabo iti dayta. Ay, sus, kababain pa yun kada kayo. No da kayo't mapan makitsinda, madam. Di kayat ko asawan. Siakton ti agordar kadagiti sukik. Daytan tulangan mangala ti aramidam ta apag-iso. Aldaw to ti tiyenda enton Sabado. Ngam, sa paam ti mapanan makitsinda. Wan, madam? Uray parbango nagtong ti mapan? Anyan, nasa pa na unay ba't ano parbagaw? Pangrabi iday jay, sana pangal daw ti isagada ta. Iwin kaya? Madamdaman na rumarak. Urayak ang makariing ni Joel. Ayin ka man kiti kasarita ni Esteban, asaan apong ang panaw ta itulnog nak ija opisina. Sa balin sakit di ti plano ni Carolina, pipita. Anya ka di ti plano na. Sa one, sir, step. Ay, napagustuhan na kitita. Isitay ka nga awag mo kanya ka. Ay na, no sa anak ko mga ingawit, idi ni Carolina, ama pa ni America. Nabayag ko man nga Steve, tinagan ko. Sige, istoryaam no anya tinagsaritaan nyo. Ay, hindi ba na kanya? Saan kayo pumampanaw? Taitulnog yung kano ija opisina. Lay talating baga na kanya. Sa ilin nyo kano ni Nelma inton Sabado. Kan, tulungan ka nung agluto. Oo, espesyal gayam ti sa nga ili tayo. Napintas kan masirib da nga anak tinasingad agayam ti asawa.
Ang baliktad sa ni Carolina timang tulungkan ka. Oh, Kwa, kasla, baliktad sa paisaw, sir. Yung baga na kanya. Tulungan ka no ni madam, magluto iti pang sangaili na kininilma. Dagitay ka no, paborito ni Nilma putahe, tiluto ni madam. mawat akon. Kaslay pagpaga ni Carolina na sing patak mo kasta ajak na bartag. Masakit kayong sakit ni mami Mapan kayo kung magpa-doktor Kay lalaan nyo man nga tanti kwartayo. Sana ka masakit. Nakasalsalon ata ka makitkitam. Kasi ti apo, saan nakagsaksakit, tawan nam na makasabali amang tarawid-wid iti kumpanya. Ne, kas lamang konsensya kayo Ay, ni daddy ati pangibagan nyo iti dayta. Gansi ka. Tapno es mambanan ti agadar. Dayta man ang ti ibagayo kanyak. Sana dayta ti pagpinapilitan ta. Nagpaladawa ka mapan mga opisina, ta inuray ko makariin ka, takayat ka, akasarita. Ay, ne, apay, mami, anya ti basol ko kada kayo. Ay, gagangay lang ang makibarkada ata baruak nga rod. Aginumak iti arak. Sana kas kinidadi ang makikinkinnabil no sana may papilit ti amuna. Tapno sana ka maibayag unay, denggan na kon. Adda sa nga ili tayo iton Sabado, kat no adda papanam. Saan ka ngagparparabi O Esteban, abaka do pampanunuto mapilitan kang trabaho dito opisina, ha? Adala na patagay bagakan ka. Sa ngayon tayo ni Nelma inton Sabado. Mangrabi di balay. Agmay-may sa kadi. Uwan, njak lang mo na masango ni Mabagna. Padak matday dya makumikom. Nasapamat kami na nabalo sa saanan anak kay asawa. Saan mo na problema na ito, Esteban? Maragsa ka na. Taadan panahon ni Nelma ngagpasyari di balay. Kaya't kung kami na makapagsiningad akin ni Joel. Kaya't mo na sakit di apagasawaan, Ida. Sa maliman ti pampanunuto mo. Ay! Kaya't ko makapagtuloy mo't lang ni Joel iti panagadal na. No makapagin na sinagdakin ni Nelma, barang ma-impluensyaan ti anak ta. Amo ka di dayta ni Joel. Kinasarita kitay. Imbaga ka na sa nga ili tayo itong Sabado. Ngamjak imbaga ani Nelma. Jesus, nalpas ka ditan. Lugas taon ay ti pananguyaw ni Joel kini Nelma. Sayang manang pipita. Agpipiknik kami kumakadag iti parkada kiti resort ti may sa agayam ko. Napalin matlat ta. Nga masapo lang ka makamong ti pangrabe dito'y balay. Ay, ungayam. Nalipata ka dinamag no asino ti sa nga ili tayo. Ammom ka de? No padan ang negosyante, ay ure awanak. Anya kumati ammok dita? Ni mami maati ka sarita. Apay ani mami pailaang. Man ano ko man no ibagam kanyak no asino ti sa nga ili tayo. Magagara nagngarod una yung tita. Nabayagan na jak nakapasyari di balayo. Sa paag to ti umay. Kaya't mo kadi pasukon ka kini Joel. Agpay tulnog at tulanan kini mama ang tita. Kababain mo't kini manong Joel. Amang ano makasingaak kan kuana. Kinasarita kasaan to arumrumwarin ton Sabado. Ay, hindi mabang bugayam. Kaduam tulatan. Ada ka no papanan na iti malam tita. Kitaan nanto ka no makakamakam. No makakamakam, sukunan naktumot lang. Padayo-daya ang negosyo lati pampanunutan na. Talaga ngagayim kami. Nimbagban, tapinasyar na kanya opisina. No nasapsapa ka ko ba, naabutam ni Esteban. Ay, kumusta ni Tito? Nasaya at mat. Nasingpat no saan ang nakainom. Di naklangamin kaya't atulungan iti opisina. Kina-inhenyero mo't ngamin ti kurso na ide. Di mo't nga rod nagkaturpos. Saan akong nagbayad tita? Adapay asikaso ki jay universidad. Di mauasaklaan diti opisina. Makadlawak kini tita Carolina. Kaya't nangagin na sidag kami kini Manong Joel. Nadlaw ko ang naragsakan launay idi imbagak agpasyarak iji balayda. Saan nakakayat day jay?
Nagado ti madamdaman ko ang nobya na iti. Nagpipintas ta. Saan nakas kanya? Nudyak ko managadal ije Manila. Kat saan ako mga pimudaw. Ay na. Sayang. Nung saan ka makaadal kat nagbaknang ta. Isumat lagayam asan akayat ni Manang Pipita nga ibaga. No asino ti nga ili tayo. Nimot gayam nilma. No, apaya kas na allergic ka akin ni Nelma. Makadlawak nga rod mami. Ang saan ko akayat ni Nilma? Anya. No pampanunutab. Nga idaldal ka kankwana. Nagbintot ka. Kasano, abang asawa ka, no di ka pa'y nakapagturpos. Tinapatag, adda kanto. Naira na nga rod nga agpipiknik kami kadagiti barkadak mami. Uray kumama kam kanton Kitaag to. Jak kayat ti magangganat. Kayat ko akadwak dagiti barkadak aginggay ti malpas kami. Ay, pasarugat na ito yun. Mapaayak samat. Nalpas tayo na nagtutulag. Ha? Saan tayo gaya mamatuloy? Sa urkayumat. Sige nga Rudan. Bye. Jak maliklikan ni Nilma apay ko mga amin nakabutang ko. Kita man no talaga ang napintas. Joel. At ang sakit di problema am kadagiti barkadam. Amom saan anasaya at ti aggagayam nga agaapa. Sandak man ngay padpada kada kayo, daddy? Apay agas na ti kunam. Gagangay lang nga saan nagpatew. Naturod kayo matlaang no nabartag kayo. Di ta kayo manlangan. Nay. Anya nga ti problema na kadagiti barkada na. Sakmatin nga ama na ti pagpapungtutan na. Nakasangput kamot gaya mo na nagapudya tiyendaan, Pipita. Rumwarak. Napataglaw na ida ito, oy. Nimbaglakit din, ta saan na makapagsapa ni Nilma ngumay dito'y balay. Oray, makamuak to nga Ruda nagluto, madam. Saan? Orayan dak. Ikarigatak ti makaawi daging gatpangal daw. Isaganam tulatan dagiti maluto, Pipita, ang mga nuad na mapulutan dita. At na yung pitisuki ni madam mabilis kan udang, sir. Wow! Nag-iba sila pulutan. Ay sus na payagajak nakaraman iti jumping salad. Awan agino, bitangal daw. Di ka lamabain ka ni Nilma. Sayang nga ron ti pulutan. Uray ta sa anak matngagbarte. Ay, kunak ni Jakon mauray ti ata-ata apulutan ko. Umay ka kumandanunan ni kusina, Pipita. Nakaado kayo sana, sir. Basi-basit laeng. Sayang ti pulutan. Saan ka kati matanagan? No sumangpet ton ni madam mo, isardeng konton ti uminom. Ni Joel Gayam. Saan nyo kanya naputan na rin mo, sir? Naglukon. Talagang sa alikliklikan na ninalma. Sir, amang ano ni madam dahi tangbos mo sila? Mabiit lang, Pipita. Tulungan na kamang ipakni ka na gitoy. Ungtan naklakit din ni Carolina. No, madatngan nak nga aging inom. Oo, sir. No, saan ko mapanlog na nadagos ti ruangan, sir? Siya ko ti pagungtan ni madam. Kagura na ti mabayag na away. Ay, naimimbaga si katimaungtan. Asawa nak, sakit ti maungtanan, katulong ka lang. Ay, susamo. Mabuting kaya ni Sir Maungtan. Ngam kasanon. Tita! Ay, agahapon! Ni kaya, madam. Saan kaya ani, madam, sir? Ninalmagayam day jay. Ay, urayak lang nakaangas itinalukay. Saan pa'y matngarada si mamay ti arak iti bagay? Awan makaanawa kanyak no siya ti mabartag. Tita! Anya pa'y lang ti ubra, Pipita, in kalukatanen ti gayt. Sa anak met nga taamadlaw ni Nima dito'y kubo apagin inumak. Pinton mapastrek mo, subyan nak to. Ta isarek ko dagito'y arak ken pulutan. Uray ta adda pa'y bakanti akwarto apagin umak. Oops,
Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing beat, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Madanon ka mo't gaya man dito balay, Nelma. Nabayag ka din, iha. Awan mo ti sagsagwab. Pipita! Nagsaruno tayo laang, tita. Pipita! Madam! Ito yung tipagpalamisyo, madam. Inkamakam ko ngamin ti para kada kayo. Awan lati kasarsarita ni Nelma. Ayad na giti aga ba? Ay, remor ni Jolie tayo, madam. Agsublit to ka na. Hindi, sir, mat. Kwak. Payasan mo nga ituloy, tibagam ko ba? Ay, amukon. Alright lang nga makasubli ni Joel sa kasaritak ni Esteban. Kababait ki ni Nelma, nawan kasarsarita na dito. Nagal daw ka kadiin, Nelma? Dimagas kami kinimamang iti restaurant. Sakbay nga, intulnog-nak dito balayo, tita. Kasta ka di. Kat makaumay inton rabi? Saan na sigurado, tita? Naladaw mo't nga ron darin muhar. Ay, siyak itati mabisin. Diyak pa'y nga bidagal daw. Kadoan naklata iti kusina, ha? Tapno saan ka ngagmaymay sa ditoy? Talaga ba tanya? Imay ka pa'y naglembang dito'y bakante a kwarto. Tapno diyak makita nga inom ka, Esteban. Saan asika ti ilemlemban nga? Kababain mo't kendal mga agbalinto ang manugang ta. Anya manugang ti bagbagam, Esteban. Talaga na bartekan. Numangag na ka ni Joel, kagura na kalakit di. Kaya't mo, ada kayo nga gamati agriri? Apay? But nga nak, Saan ka abot-but ngan? Anya tayo ko nakita'y bigat. Saan ka nga ginom? Ngam natagad ta ulo. Apay, ada ka dinalok ng nga ulo? Sungbatan nakpa iti pabaribar. Ada lariribo ka mapasama kita rabi. Gapo iti panagbartit mo. Makita agalwad ka kanyak. Ibusik lang dahito ay. Apay, mang rabi tayo ka din. Anya mang rabi iti bagbagam. Aglot-luto pa'y lang ni Pipita. Panahon ka man lagan. May sapay tanak baw. Di matla sa bagpatan katawan kasarsarita ni Nelma. Saan na ka no? Ay asawa ni Joel ken Nelma. Anyo nga ruti kayat nasawen. Ay, nabarte ka katalagan. Iturog kung sa palaeng tapno mausawan na ka. Ang amangan no bigaton no makariing. Dumlaw lakit din ni Nelma. No saan na kakasango amang rabi. Nagimas nga minti arak. Ay iridep kuman pa'y. Narigatan no dito'y pa'y balay amang reribo ka. Kababain ken ni Nelma. Sa alas ng tugtugaw, Nelma. Siya kundi makamong agluto. Ang mga nung tanak ni Madam Carolina no makita na tultulungan na. Saan na kangaungtan, manang Pipita? Siya ti makamo. Awan matla makasarsarita. Pinanawan kayo na itayang sarsarita. Napanakano kinita ni Tito Esteban. Kaputa di matlag sublin. Dinanon ka ni kusina. Ay ka ni Joel. Saan mo ka di anang nagtipanagbusinak manang Pipita? Nang maglagi din ta naliwayam ngayon kandado tiruangan. Wala. At kagaya man. Kaslawan mat nang ako nagbusina. Pasensya ka lang kumaan. Ala, ung tamad ka ni manang Pipita, manang Joel. Saan matgayam ani mahamit ikaduam ngaglutluto? Asino dahi ti babae na pintas? Saan na ka di amalasin? Imudawak matlati ko na. Ngam saan ka nagbaliw ti rupa? Kantitimag ko. Sika, Nelma? Uy! Siyak na rod, manang Joel. Kababain pa ta si katikadwa ni manang Pipita ngaglutluto. Open ni mami. Anya ti makunayo iti luto mi kini manang Pipita, tita. Nahimas. Nalalay ti templa ti potay. Kamagusgus tablaunay. Naimbag man, Pipita. Ay, ninilma tinang luto ti data, madam. Tinulungak laan. Binaliktad mo ba't manang Pipita?
Siya, tinangtulonggan ka. Alain kagaya magluto, Nelma. Ay, pasensya kan. Ni Esteban nga minti na si Kasok. Nabartak pan gaminan. Awandan yaman na tita. At least, nakasursuro ang nagluto. Sapay ko mata, makakamakam ni mamang tapno maramanan na tiluto. Luto mi kini manang pipita ko nagkuma. At dapay may sa aputahe asaan may naluto, madam. Dua kamin kini Tita Carolina amang luto iti dayta manang pipita. Ang mabitlaan. Kasla, nakaado dagito sa gana yo. Kaslamot na nadapas kan. Ada ka di sa bali asa nga iliyo. Ay, awan, si Kalaang. Ay, rogyan tayo nga rudan alot pun dayta tita. Isuro yo ti pamaya. Ay, doa kami latan ka ni madam, Nelma. Aguray kayo, di matsimpangput nga minitay ni Joel. Adak kasarsarita ni Nelma. Pinanawan na kami matitayan, tita. Pagtitinulungan tayo lang arot ito yan. Skin sa anak pa'y kidi analasin adagos ni Manong Joel. Anya nga tati orasan. Alas... Rabi ipay lagayam. Isumat la ang mabisinak. Anay ko nasakit ti ulo ka. Ag kayo warapay nagiti bote kan baso. Kan malukong itilamisaan. Diables. Malagip ko gayam. Sa nga ilimigayam ni Nelma. Kababain pa eh. Amangan nunalpas na din anang rabi eh. Buy-buyaan na kami malaptan kini Nelma bang Joel. Kasladyak mamati ani Nelma dayto ya. Nakapimpintas matlauna yan. Sikad sa pa yan ti mabain kanyak Manong Joel. Amangan nung sakan to lamang aninton makapanawa. Anya kami nayat papaspasamakan ka, Joel. Mami, malasin ko dagiti dadumaan na luto. Dagito'y apotahi kat ti magusgustwa. Ngam, saan na siya tinagluto iti dayta? Ni Nelma. Anya ti kunayo, ni Nelma tinagluto? Nagtinulungan mi kini Manang Pipita. Ngumri naman ang matlaan ni Tita Carolina no mayat ti timplana. Kastagayam. Mga anak mo't garudan. Kadda kayo Manang Pipita. Makigidan ka nga min ang mga anan, Pipita. Uwan nga min, Manang Pipita. Para liban samot na ito lamisaan. Ang makadlawat. Ni Tita Esteban? Ang mga numat maturupay lang dayjay. Mga tulatan inton makariing. Nakariingan ni sir. Isuday tanay. Isa lang. Mula sinanabarat. Makapanaw lang ni Nelma. Oray man kiti na bartet. Yak kabutal. Makamagkanyak na italakan. Sana baling arot, mami. Agtaksi agtulatan. Wan. Oray ta igid mo titi kalsada ti balay da Tita Carolina. Okay, mami. Bye. Nelma, ada ka di problema. Saan na ka nung pa'y analpas ka da kiti gagayan nga negosyante, tita? So, saan nakamasuko ni mami? Agtaksi aklatan. Oo, amang anya ti mapasamak mo iti dalan, Nelma. Itulnog ka laangan. Kasano ba itulnog mo ni Nelma kat saan ka pa yan na usawan? Agasang ta nagmalmalam ang naginom kaging gaita arabi nakaturog ak mayat Carolina. Naungitak kumawan no, nauyungak no kastaan na bartekak. Asino kuma, ti kasinong bat mo dito balay. Di ka lamabain kini Nelma. Kasaritak ni Joel, isot bang itulnog kini Nelma. Anyak imbagakan ka itay bigat ha, Esteban. Nagtangka na talaga ti ulog ta naginom kalata. Imbabain na kami kini Joel. Anya nga imbabain, awan matdakas ngayon naramin ko. Ipakitam kini Nelma ti kinabartit mo. Saan kit din na panangibabain dayay? Awan ka iskan ni Pipita. Apaya pa masulom ni Pipita? Sa ganaan nak itinaima sa pulutan. At dalang arudan jumping salad, kaskada mo namon. Ay sus, at dapay dilis, at dapay ata-ata. Anya garod, ti mabalin, ti katulong no saan ngagtong palit, ti bilin, ti amo akaskan ka. Carolina, apay nga ung tanak. Rabi ilang arudan.
Nagsakit pa iti ulo. Ay, sada ka mabutang nga gugat ka. Uray na usawan kan. No amok la kumakas, tuy tiaramidam. Impopok ka kuman iti kwarto. Unay matinday taas sa umo. Saan nakakakaiday tarabi, Esteban? Ah. Ang kabaturog iti kwarto, naglabaga ba na ginam? Talaga nga awan pa'y ni mama. Awan pa'y ti kutsena. Naimbaglaangan tayong tulnog nakman ng Joel. Agyaman nak. Awan na nyaman na, Nelma. Naimbagkit di ata sa anak na imapal kini daddy. Anya ko matapalam kini Tito Esteban. Dadim dayjay. Masapol ang awan ti madiarik nam kankwana. Sa anak na imapal iti panaginom na iti arak. Di kahit ko asawin. Kunak nga niya ti apalam kankwana. Isugaya madyak nakita ni daddy. Naglamang gayam. Nagiimas ka na kat nagiti pulutan na. Agyaman nakmanan manong. Naimbagarabi. Ay, un gayam. Nalipatak maten. Saan ka pa anong saag? Urayan na ka makababa. Taloktak tiri daw ti kotse iti batog mo. Anta kayo matlagayam kiti salas madam. Tumangan ti rabi ay. Nakita kayo matitesim kiti kwarto yaw. Rimuarak matlang kalpasan na naong tak ni Esteban, Pipita. Kanuraya ka makasubli ni Joel. Uray kat di ka pa'y mat na panaturog. Nagitak-niyak pa'y nga minidya kusina, madam. Nagado kami tinausar. Oray ipabigat mo kumad. Amo ka nabanog kamat. Naruama kon, madam. Uray ta Domingo mo't nabigat. Noon niya ti kunam. Intun bigat laangan ti bakasyon mo. Ay, yang manak, madam. Plano kami ti mapan makimisa. Ala, mapan ka nga rodan iti kwartong tani. Urasan ti panaginanam. Makatuturo naglauna yan. Nagapay lang umawak. Ni Joel. Muna pa'y lagayan ti numero ti cellphone ko. Ada nga tanalipatan na nga ibagawin at damagan. Hello? Hello, Nelma. Nasingag samat ti panaturog mo. Maturog ako man. Ha? Ay, kababayin pa. O sige, inton bigat lang aro din. Agsarsarita tan. Ibagamon na niya dayta. Namurmurayan kan samat yan. Pasol ko no di kan makaturog. Kaano gayam tirog iti klase yo? Inton umay abulan pa'y laang. Ngam na asikaso kong ti enrollment ko ta. Imakarak nga rod. Kasta ka di. Sige nga ro din. Dahil talaang. Bye. Bye. Ay, dahil siya ilagayam ti ibagana. Ay na. Namurmurayan nagsamat nga agpaisang. Ito hindi ka piyo, sir. Nagsapa kayo kami na nakaring. Para baon pa'y lang. Agyaman na iti dahil ti Pipita. Ti amok mo na usawa na kun idirabi. Hanggang nasakit ti ulo ka nabigatan. Ay, kapo nga taata, nasapa kayo nakaring. Diyak una yun nakaturog ta napaot ti turog ko idikan man. Nasapa ak nga minanabartek. Na may sa anak ni Carolina idirabi. Sir, may saan na kayo kunayo? Well, idilarabi nga awan kasinong bat ko anabartag. Kahit anyat kahit masawan, iti day tayo, Esteban. Ay, ni madam, nasapa po na nakaray. Di ka pala naglakami di rabi eh. Kaya't mga ituloy ka kaugtana. Imbabain na kalagarunan ka ni Nelba. Anya nga imbabain, madam? Awan mo't dakas ngayon naramid na ni sir. Bigat pailaan. Imbalaag ko na saan ka nga ginob. Ngam natangkad ti ulo. Nangagkunday tayo di rabi eh. Amo ko ti sumarunaw nga ibagam. Saan mo nga ituloy? No, ituloy ko. Ulit manan nga ibaga abasol ni Pipita. Tain sa ganaan na ka, itinaima sa pulutan. Carolina, dengdenggen na ka ni Pipita. Di pa panawag ni Pipita ti sagwanam, tatno saan namangag ti sumarunong ay bagak. Itabay kat nanggagnan. Doan niya kat nga benta na sing petak no sa anak anabartag. Oops,
Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, katlog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ikat manan dagiti amok tinaksin nung bat. Ay, nalpasan manan ni Madam Carolina, sinabon ni Sir Esteban ko nakumak. Nasimpad mo't ngamin unay ni Sir Esteban no saan na mabartag. Ngam na mabartag, no saan na may pilpi kayat na. Oray kayam na, karida na oray ting-ting na trabe. Lain baga bigat yo, Tita Carolina. Napuyatan kayong sakit niya. Awanan yaman na, Nelma. Pagaragsakan mi ti pan nakasanga ilimikan ka. Talaga anabsugak, Tita. Kan naragsakan. Ngam naragragsak kayo pa nga ta iti daytoy amaamuan niyo. Anya dayta. Oray siya kat napuyatan na ta sa anak nakaturo ga dagos. Inawagan nak ngamin ni Manong Joel iti rabi. Kat dinamag na no kaano ti rugiti klase. Apay nga ta? Saan kayo kada maragsakan, Tita? Kasla ata interes ni Manong Joel amang ituloy matla iti panagadal na. Ay, sus nagsaya atan. Ay, nagbalik ak samot lang iti planok. Nasakit ti bagbagik anapigatan. Kurang titurog ko dati. Kan uray da kayo. Agmamayo kayo. Madingaro ti panakabartok ko iti kalman. Nay, kurang ka diti ininom yung arak? Ado pa'y tinabate ta nakaturog ak matad. No binigbigat ko kumati na ginom. Saan na kumaanaungtan ni mami. Ay kat, di kayo pa'y kumanaggubat kan mami. Amom daddy, madi, ti agapa, ti asawa, dungdungwen. Uurayak laan na bainan iti day tanga imbaga ni Joel. Nasingpat ka man ita. Ay, gayam. Adda ka di papanan nyo inton malam, daddy. Kuyugan dakman. Sa dino. Dakpay lang ibagbaga. Secret, tapno adda trail na. Imawag akan ka, Pipita, tadamagak no nakariingan ni Joel. Abok nga minan napuyatan ni Dirabe. Nasayaat no namigat sa nagsublian na turog ako nam. Ada nagtulagan da? Kanidadi na? Ay talaga ada ita. Isungsong na. Nakaragragsak pa'y mat nagriing nga nasapa. Agalwad day ta nga Esteban. Masang pataklay dakin Joel na bartek inton malam. Makaraman manin kanyak. Makababawi ak ni mawag kan Kapipita. Nagmadimot kayam ti maamwak. Sige, bye. Ay, awan lata. Matayak asidudot-dot no kastoy lag. Pagkonsumisyon ak launa ni Esteban. Urayak laan na bang aran kalpasan anak kadigosak. Anya tima ko namin ti pamagik. Malalaki ak kadimat laang. Napanag na pamagim, sir. Kasmat lakin Sir Esteban. Napunar ka na taraki ka. Ay, apag iso nga ron ti papanak. Papanam ka, day. Uray laadim makkel dagiti mulagat mo. Iti pan nakakigtot mo. Kahit ko kumamat adakkel ti mulagat ko. Paningkitan mo't dagiti matak. Itaman pa yan nagdamag kayo no papanak. Ay, kung amen. Kaslada kayo umutan ni mami. Gayam. Nanggag ko nga da kinasarita yo ti cellphone nyo itay. Apag biit mo't lang ti panagsarita yo. Ni Madam Carolina na niyay. Dinamag na lang no nakaringkan. Day talaang tinagsaritaan nyo. Ang mga nuan niya pit impulpulong mo kin mami. Nanyak kumangay di pulong ko ni Madam. May panggapkan ka. Ay, Manang Pipita. At dadamagak kada kayo. No si kangata ni mami. Anya ti aramidon nyo no kulaat nga ada isang pet a babae. Kan masikog pa yan. Di isang pet ko. Makapakigtot mo dito sa lunsod mo. Kita nakigtot ka pa'y?
Inakman lang nga nagpalas. Ang mga numaladawak pa iti papanak. Tay pa asang kataliw nak manong Joel. Tay ta pa nagmanehom ti asikaswam. Ang mga numaytong parta. Palubos ko kadimat ang madisgrasya ta. Tiyak pinapadasan tinadungpar. Nagpintas ka ngamin. Amo kalukluk ko naklaang manong. Saan ka napintas? Pimudawak lang. Nagtakil to pa'y tingiwat ko. Ha? Ay, itala ang madlaw ko. Bagay mo gayam tinalawa abibig mo. Sika talaga. Sutilin na. Kaya't mo, taipulong ka kinitita. Ha? Ay, ang mga no saan lang aday ta ti ipulong mo kankwa na. Anya kumapay. Awan gayam. Papananta ka di. Ne, kunak man no mapantay di eskwilaan nyo. Adda aya imbagak amapanta iti pagadalan. Sika tinagawi saan ka di? Maululaw kan samat at di nakainom. Mapantala nga rodo ni di pagadalan nyo. Malagip ko, kanayon ka ding agsarsarita kayo kun mami? Sana kanayon. Masansan laang. Adakid daw ken ka. Ang mga no mabalin asaan mo nga istoryahan ken mami. Dahito apa nagkuyog ta. Ken nuan yaman ti pagsaritaan ta. Para kumalaan ka data. Awan ti sabali ang makaam mo. Masuruna ka talaga. Naragsagak itay bigat. Itimpadamag ni Nelma. Maipapan ke ni Joel. No kaan ang mga rugiti klase kan o ti dinamag ni Joel kan kwa na. Kalpasan na. Nagtulag na kiti agaba. Nga da papananda. Oo, talaga sana nasayat nga asawa kan ama ni Esteban. Imbis ko ba kay turong na ti anak may tinasayat. Isungsong na kiti. Sa dinakpulos amo at tulungan dito'y trabaho. Mas madan ti maturo. Lumukluk megak lang arudan. Kan ad-adan ti panagbutit ko. Takasanaw, naglaingat nga uminom iti serbesa. Ay, inakit din agdigos. Katnay, hadda papanan mi kin Joel. Pipita! Sir! Umasidag ka tapno santang agpinpinok kao. Sir! Ni Joel. Hindi ka mo, sir! Santay mo ta si Mangput manipo di terimar. Ada nga bin nagtulagan me apapanan. Sa bagay saan namot nga ta malipatan dayjay. Ang mga noadanton inton makadigusa. Ay paila ang amawawak iti arak. Hangam di matla sumangpatan ni Joel. Hinawagak itay. Ngam saan nakasungsung batan. Ulitak manan nga awagan. Sa dino gata ti pangawisan na kanyak. Adlaw ko kat napigat ti panangmingming na kininilma idirabi. Ay, mapintasan mo't lang ata. Hello, Joel. Anya nga apay, kunam itay nga adda papananta. Lipatak day jayan, saan ta na matuloy? Oo, kat itayak pa'y nga gururay. Nagtaarak pa'y iti daytoy apadok, kaslasan amamartak tilangak. Ken, hindi dap namat gaya mo ta cellphone na. Ni Carolina lakit diti agbusbusina. Ay, dalpas, makarwarak pa'y ita. Naimbag ko ma, no nabarte kakon. Anya ka ba tayo, Pipita? Apay ang nagbayag ka magilukat iti gate. Wakamin, madam! Saan ka na sumungbat? Saan mo kasabtan ti pungtot ko, tanabandugak, kan nasakit ti unok?
Ni Esteban, kan ni Joel, ayan da. Saan pa si mangpot ni Joel, madam? Itay pa'y bigat na rimor. Kat ni Sir Esteban, nakapalas man, kasla ururayan na. Ha, kita, naimbag na nakamakam ko pa'y dahi jay alakay. Kalbuk man lagay. Talaga si ka Esteban, saan ka pagwadan nga ama, awan pa'y sirbim nga asawa. Nalakit din na kinasabrak ti panagsasaum kanya Carolina. Kaputo sa anak ka na Bartek, gundawayang matan. Uray na bartik ka, saan ka akabutang? Makitan to. Saan nakapagpangtaan ni Esteban? Anya ay ti problemam kanya. Agulbod ka pa lang amin. Adala nga ro din ebidensya. Nakagugwapo ka, iti day takaus mo. Apay, anyat intulag mo, iti anak mo. Iso tinakitulag kanya Carolina. Gumitay nakapalas akon. Inyawag na, asan kami amatuloy? Ay, ulbod ka talaga. Di nakman balik ko gay. Awagam to ni Joel tapno mamati ka. Wano urayam ang makasangpat. Nakmanlag sukatan tapno sardagan nak. Maturog ak manlaangan. As iti imbagakan Carolina itay pipita. Hagyaman ka ta sa anak anabartak. Sika kuma ti pagpupong tutak. Saan kumasal? Papayaban na kayo ngamin ni madam. Mangrabi tayo ka noon. Kasanupay ang makapanganak no pinagsasawan na kunday jay a babae. Ay sir, dispensary niyo kumaan ni madam. Apaya sikat yung mga ibagbaga iti dayta. Yaka mo no basol ko dayta eh. Sanot ngamin na nagpabatubot ni madam. Katya muna, na kayo din ang awis ki ni Joel. Nalisto nga gwerte panunot ko kadagita abanag pipita. Wansan, sakti na kaibaga. Ada nagtulagan niyo ki ni Joel. Katnimot madam, sa bali mo't tinagawatan na. Ulitak manan pipita. Agyaman ka. No inton mabarte ka katyak malagip daytaan amwaken ka. Iraman kanto apagbabartekan. Sir! Mabalin akon nga panawan dito kwarto may gagasawa. Rumarak tulatan. Mga anak inton mabisidak. Anyamat tayo. Pangpangtaan nakmatan ni Sir Esteban. Planok itay bigat nga awisak ni dade. Kaduan na kamang pasyarkan ka. Anyamot ta. Masapul pa'y aya. Saan ka matan nga ubin? Ay, nagbaliw nga ro ti panunot ko. Gaputan ay turad ko ti imay dito balayaw. Nalipatak lang nga ro nga da nagtulagan mi kan dade. Maluman itay malagip ko kat hinawagak tapno ibabawik. Anya nga ron ti kunana. Atlaw ko ana dismaya. Amang ano ti amuna kat ada pangawisakin ko ana pag-iinuman. Sakbay nga agpakadaak nilma. Kiddawag asaan mo nga ibagbagakin mami tinagsaritaan ta. Adwak nga rod dagiti barkadak mami. Iso asaan kami anatuloy kan dadi iti papanan mi kuma. Asino talaga tinagawis? Kan papanan nyo kuma. Siyak tinagawis. Bayan nyo na panunutan dayjay. Tasaan kami mo't anatuloy? Joel, napalalulaki dinaragsak ko iti ay ni Nilma, iti opisina itay biga. Di na magbukan uno kaanong aglukat ti klase. Aun ti dakas na iti panagdamag ko mami. Mabalin ko ka din ti sumrak iti kwartok. Makapadismaya ka. Kasta ka kadilatan, Joel. Unamlano sino ka nakalaigan? Mabutog ka mo't lagayap. Sir, kumput kayo kanya. Kamangan no, matumba kayo. Saan nagmanabibiyagan? Kunam nalipata kung jay basol mo kanyak. Itamat sa nabartekak. Kat, apay no nabartek ka, Esteban? Mabuti nga kadikan katikunam. Susapaw. Pipita, sumrek ka na iti kwartom. Siya kung tibaka mo iti na ito yalakay. Sige, madam, sige. Kat, anya ita,
Kayat nagkaritan, Carolina. Tanyat kayat mo. Buksang, wala rislang. Gura ka to. Sumbatak man pa lang dito yung mawawag. Hello? Anya? Mga nagbindot ka itinawagan. Sana sak? Apay, asino day takasarsarita pati cellphone mo, Esteban? Wrong number ka. Nita. Sige, bye. Apay, akasla mabutbutang talanga, Esteban. Asino day jay? Saan ko ngaron gabab mo? Wrong number. Umarkarit kititilo ko. Amang anuagin ko kunakala, nga di mamam mo. Mabit man lahat. Itamang paya na bartek ka nga amom ti mabutag. Simangpet ka itay ako markarit sa ita. At da umawag ka. Ibabay nakmadlaw na yan. Dangdagan na ka ni Pipita. Ay, ulawan niya Pipita ti bagbagam, Esteban. Itay paya pinastrik ko ni Pipita iti kwarto na. Tapno di na mangag, ti panagsidnong bata. Amok, ti mabaeng. Ngamsi ka, naturad ka, posturo pa. Baliwan tantuan tagsarita, inton sa nag-arabatak. Ngala, ubay ka nga rodan. At ibayad ka asumrek ti kwarto ta. Idugmam kanto pa ilang taong. Mga sige, kumpad ka. Kalaklakayan. Dan samat, nga matumbak, nagkamandak. Kabarak na doy. Kumpad ka. Idara mo, kanto pa ilukaw. Mga ba, sikaman lang di ba kabaw? Makitan. Nabluwak sa Gonggunan. Gano, kilatmat, kinibatanak. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya at Bida tayo, ani Super Pipita. Yawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe at tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Santa mo't na napuputan ti oras nilma. Rabi igaya man. Agawid akon. Mang rabi ita pay. Itay pay lang ay bagbagan ni mama ang amangan tayo. Mapain kan samat. Talaga ang mabainak. Mabainak ang makisango. Nukaskan ka na pintas. Kunam na day ta, tapin mo dawa. Kung saan ka na pintas. Nalaada. Nagtakal to, may tingiwat ko. Bagay mo nga, Rod. Sika talaga. Umay kakit din. Inton maminsan langin. Or-orayan naklakit din ni Mami. Itaman pa'y amasik ng kamadanagan ni tita, di na ka mapasagpet. Saan ka apalubusan nga agawit no saan tapay amangan? Anya nga, Rod? Paumyanan nak dito'y balayaw? Mabalin matlata no kayat mo lakit di. Ada ba kan di akwarto? Awagak ni tita, tapno saan amadanagan? Saanin? Amangan no, anya ti ibagam kin ko ana. Mapantang arudan. Baliktad matanan niya. Si Kanti mabutang kini mami. Kat mamik nga, Rod. No sa bali atao, jak mabutang. Ngam, agsingsing put ako. Sana kaya't ni Mama mamangad ko ti panagsinong batakin ni Sir Esteban. So pinastrip na kung dito yung kwarto. Kung kaya, di Joel, awan pa yung matlang. Ay, di kamuto ti mawawa ka. Hello, kamuto? Hello. Itay kumapay nga awagan kang nakisarita ka ni Mrs. Di Makurangan. Agda ni Mrs. Di Makurangan dita? Nakisarita iti cellphone. Kunak lang arudan na mangrugi kami nga agapit inton lawas na. Kita lang ang paiso niya kamutaw. Nagbit ng lawas yan daw. Wan nga rod. Ay, anya pa iti madama kamutaw. Ang aguray ka, si Mangput sa ni Joel. Inakbit lo katandigay. Kapayang mo't pasito na sa anak ka nagwat-wat ah. Nalaka ako na mabanaw. Naimbang idadamo kabalasang mga nag-jogging. Namasansan nga kuyog kami ang jogging ini. Ipaminsan ko pa tagwat-wat. Manang Pipita. Ay! Karatista ka gayam? Anyo? Ang posisyon na klaan baga nakaratista akong. Ay, nakaring ka mataan, Joel. Inspirado ak ngamin. Iso ang masansan, amasapa akong nga greeng.
Jak pa yan agbarbartek kan kumarkarit Ay, dayta, tirumban. Ay, amangan no mabalin nakngarod nga isuro iti karate. Tano adamang karit kanyak, kat ada pang laban ko. Anya nga iti amok nga isuro ti karate. Yamat pa. Ay, bagbagam lang ito yung nasingput ka nito. Anan manang pipita. Ikarik, jak aramatan ti masursurok iti linuloko. Nga po iti pungtot ko kini Esteban ni Rabi Pipita. Jak pa kat nalagi pa ni Joel. Simbang pat ka di matlaan? Wan, madam. Kasarsarita kiti cellphone ko di mga sasikaso ti garden ko di bugyasan iti simbang pan. Jak pa kat napuutan. Ay, balo ka talaga dyan ako. Tanya ka ron. Saan mo ta nasayata pagtuladan ni Esteban nga ba na? Ay, baga bigat kayo, mami. Napait sakit dito yung takapiyo Nakamurar kayo. Narabyan ka man na simbang pati di Rabe, Joel. Talaga ka dyan, di mo maliklikan dagiti barkadam. Gagangay dahi tayo ti lalaki, mami. Narigat ti awan gayam na. Tano panawan ti rigan-rigat, kat awan mang saranay kan ka. Agpadpada kayo la iti ama amba di agbaliw. Bigbigatan nyo manon ti agsermon. Agsarming kayo, kat ne. Nagadon ti kuratrat ti muging nyaw. Talaga ama panen ti ayuda ng agbaketak, Joel. Awan, yak sa amot maura yun nagturpos ka. Mga sawak tulatan iti baknang, mami. Ay isdi, nakaadal kunak kuma. Ay na, yak talaga mon ti ramidak. Gusto man lagi pa nagkape ko. Mabit lang, mami. Mabit lang. Kasapulak ti kwarta. Uray 5,000 lang. Nukurang, kat umayak to mangibaga iti opisina yo. Paganan duam iti kwarta. Kadwak nga rod dagiti barkadak. Pagbisyom lang tinawatam kanyak. Alan mami. Please. Apay katawagan ng pailang ni Joel. Nagtulag kami matin iri kalma. Ni Tita Carolina gayam ti umawawa. Hello, Tita. Naimbaga-bigat yo. Agyaman na, Nelma. Ngamsikan sa amat lang tinaimbag tibigat na. Apay akas na ti kunayo, Tita. Narigat sama na bukbukudak tinaragsak. Naimbag ka pa'y nga ron ta naragsak ka, ngabisyak. Akon konsumisyon na kalagiti agama. Taapay ngamin, Tita. Diyak lang kumakayat nga estudyaan kan ka na ito eh. Ay, kababain kan ka. Sana balikan ni Step at talagaan siya akong maiturong. Saan kayo amaawanan itinamnama, Tita? At dantumat lamang ituron kin manong Joel ngagbaliw. Awan na tabukon. Narabyan man na simbang pati di Rabi. Sa dimbawat iti 5,000 pagbarkada na kano. Kasta ka di, Tita? Joel mat nga. Saan na pala nga ibagak kini, Tita? Ay, nasakit ti ulok, Pipita. Diyak kumapay bumangon ng mabisinag. Napalalwak man nga miinan ti iminob iti Rabi Nakayumot naman. Saan kayo anang Rabi sir? Nagpulutan akmat kiti. Ngam dumalaang, umanganak iti inapoy. Anya gayam ti imbagbaga ni Carolina may panggap kanyak. Awan mo, sir. Ni Joel ati nagsarsaritaan, may. Nay, awan kadimanan ni Joel. Primorada ako, kalpasan na nakadawat iti 5,000 pesos kini madam. Una pa'y kidyapi manawa. Ay, talaga may barkada launa yan. Kat sakti pabasulan ni Carolina. Ay? Sir, saan kayo kadiamangan? Ay, ang mga anak kon, panawan naklatan. Dapay gayang papanak intun madamdama. Di ka lang maasyanin, kinikita. Di mo pala nga minibagakan ko, ana. Anya ti ibagakan, mami. Ipagada ko ngagkasartan? Sika talaga. Pasig akalukwan ti mo. Kasano nga asawaan na, kat sa anak mat anobya. Ay kat aklunon na ko na. Tapno nobya kan. Mabalin mo't nga agadal tan tulat ta uri agasawatan.
Sa agbabawi kanto, inton agsubli ti Maris ti kudel ko. Sa anak to manan ang pintas iti panagkitam. Dayta manan ti bagam. Kanayon lang ay bagbagam dayta kanya. Salbag kiti dayjay arosito. Dukaano ada karwara kon. Sa ibabawi na ti papanan mi. Ibartekak to lang at atarautak akaritan nga kinabil kami. Di Joel sa dayjay Ada kaduada, ada pintas a babae. Ay, niimot gayam Nelma. Agin ko nalagayam ti Jaske. Baybay aklat ta idan. Kancawak to, inton adda kamin iji balay. Ay, nadagsan gayam. Tulungan dakman lang namang bagkat kadag ito'y ginatgatang ko manang pipita. Anya dagitan? Pantalon kas kadabado. Nabayagan na jak gimatang iti maong ko. Saan nga imanay ti 5,000 at dinawat ko kan mami. No school supplies samat na kita. Manang pipita, tagtakari. Kaumun nyo tangiwat nyo. Saan kayo nga agibagbagakin ni mami? Sige, makamuka. Sana ka makibiyang. Day taman ti kunak kada kayo. Agkadwata gayam. Kinmon gayam. Isuro nak tumanon iti karate inton maminsan ha. Anya? Ay, sus, anya nga pati pampanunutin ni Joel. Saan ka makapagulbod kanya, Joel? Nakita kayo kendelma itimol. Nay, amang ano saan ada kami tinakita yo, daddy? Alas 10 nga aglukat timol. Nalaing ka nga agpalusot ha. Agin ko na kalagayam. Uy, oyawam ide ni Delma. Ay katalaga mo't anapintas. Nairanran na laang nga nagsarak kami, daddy. Ang mga no kayat yung agsango tayong aginom itinasangar. Apnuan niya. Ay, sanak nga iramraman. Saklakit de ti ungtan ni mamim. Apay, anya dita problema yung agama. Ay, dahito imadbarom. Nakita ko lang nga rodan ang nagkuyog na kendelma. Paglikodan na pailaan. Anya nga mintidakas na aya dayta, Esteban. Baro kan balasag da. Kahit ko asawon, mami, no paspasarakak nga armon ni Nelma kat tutupan nak. Kat nututupan na ka. Ay, jak kayat atila da paglulukwam. Asla anak ni mamim ni Nelma, ngay saksakit na. Talaga kasla anak ti pangibilbilangak ni Nelma. Gapo ta anak tinasinga dagayam ko. Mayat nga rod ano kasta, mami. Uray jak makadal. No maasawak ni Nelma. Uray, tagturposton. Ay, isi ka talaga. Awanan ti pangiturugak kan ka, Joel. Ay, agiraman ka pa iti sa bali at tao. Oh, Esteban, sikat magam mo ni anak mo. Si kantumag nami. Di mo paila imbaka tipod no. So tilang pailaan. Basta saan kang agibagbagakan, mami. Natulagat mo't ni manang pipita. Apay ni manang pipita. Nakita na nga ro dagiti ginatang ko nga school supplies. Masurpresan tulatan ni mami. Naimbang. Tekan nakalatay ti kwartam ni tita. Uray no ti panakaamuna kat pagbisyom laang. Awan mabalin na Ay, orasan ti klasik Nelma. Barang sumrek pa ti adal kanyak. Kabaalam day ta. Ay na, Pipita, talaga adya ako na mo teramidak. Bye-bye aksalatan ni Joel. Kat mo na singput mat, madam. Kasdalaag. Gam talaga nga awan esemnan nga agadal. Oh, dahito ti kwarta, Pipita, pagitsindam. Oh, Esteban. Saan mo mat nga tanga ibagagan, Joel, nga ituloy na ti agadan? Sikaman lang ang timagibagano sikat makapanunot, Esteban. No, adda na akong mo nga ama. Danggan na ka pa ni Pipita. Sige, sir, panawan kayo pa Kuyugan ka na makitsenda, Pipita. Barang simmang pat day tay sukik at taga kurimaw.
Makasidsidaak nga min iti presko nga ikan. Dagito iti iliwak asidaan pipita. Presko nga ikan, adda pa'y rasa ken kurita. Naimas ti arak no kastoy. Sam! Si daan no pulutan dagiti ginatang tayaw. Ay uun gayam. Maday ang mabartekak, tasaan na ko nakabutang ni Carolina. Ay, sir! Kitahan nyo na kita sasarunan tayaw. Damay Joel kanil na. Kitahan nyo! School supplies sabat na kita ginatang ta. Ay, wan nga agpaisaw. Pay-antilat tayo da. Siguro, agaoy din ni Joel. Ijeton balaya ka sa rita yun na kiyasan. Joel. Anya jay nakita da pipita kan dadi mabitbityo kan ninilma. School supplies kanon sa matagidat gatang yu iti maol. Ay, nagpakuyog ni Nilma iti tindaan, iti panaggapumi iti pagadalan. Pagadalan ko na, Joel. Ay, naikaglis mo ti dilak. Talaga gayam anatulnog ni Manang Pipita. Awan tinaibaga na kada kayo? Ay, Pipita, di kag tagtagari dita. Apayan niya ti amom. Madam. Nakitak lang at school supply sa ginatang ni Joel day. Uray ni Nilma, pinagkarik. Ni Nilma tinangkarit kanyak tapno agadalak manen. Lukas ta. Agadadal ka da jakabo. Oy, marangsa ka na kunay ang yaman ak Joel anak. At damot gayam naging bagantipan nakatibab ni Esteban. Ita, amo ko nga gadadal kamot gayam ang Joel. Bitaan dere miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang kumata naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tiraksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumaran naman di mo ko manipipata di tag-like ken subscribe. Ken pakishare met time dito nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.